Адэкӏэ езы нэщӏ, нэщӏ мазэу щрырет, нэгъуэщӏ махуэхэм къэднэщӏ нэщӏрауэ щрырет, абы ехьэлӏауэ фӏыгъуэ къэкӏуахэм щыщ зыгуэр. Нэщӏыр джуннэщ, Пегъэмбар лъапӏэм, алейхи сэлату уэсселам. Джуннэ жиӏэу щытмэ, гъэзэуатым кӏуэ цӏыхум, зауэм кӏуэ цӏыхум зыӏуилъхьэра. Зыгуэр къылъэмыӏэсын щхьа, зыгуэр къылъэӏэсу щытми икӏи нэхъ къелын щхьа. Абы ирегъэщхь нэщӏыр, алейхи сэлату уэсселам. Нэщӏыр джуннэщи, абыкӏэ цӏыхум жыхьэнэмэм зыщехъумэ, жери икӏи. Аращи, жыхьэнэмэм къелыным щхьэусыгъуэ хуэхъуу ара цӏыхум нэщӏ иӏыгъыр. Ауэдэ дыдэуи абы тригъэчыныхьу нэгъуэщӏ зы хьэдис цӏыхум Алыхьым и цӏэкӏэ абы и арэзыныгъэр къилъыхъуэу Зы махуэ къинэщӏауэ щытмэ, жи, а махуэм пэкӏуу илъэс блыщӏ гъуэгуанэ и кӏыхьагъ хуэдизкӏэ жыхьэнэмэм пэжыжьэ къыщещӏ, жи а цӏыхум. Зы махуэ закъуэм пэкӏуу. Аращи, а махуэр тӏу хъумэ, щы хъум, плӏы хъумэ, тӏощӏрэ пщӏы хъуу щытмэ, ар иджыри илъэс бжыгъэкӏэ бгъэбэгъуэжмэ, ар фӏыгъуэшхуэ, ауэдизкӏэ цӏыхур къыпыӏукӏуэтура жыхьэнэмэм.